got it. There you are, your beautiful self. Okay, masizawungena emxholweni sayaqala. Wamkelekile ke. Senifuna ukuthi ngogqirha. Senifuna ukuthi ngogqirha lwazi. Ngoba ndiyakubona uba kulapho uyakhona. I receive. Ndiyakubona nje andikuboni ungumisi, ndikubona ungudoctor, ungugqirha lwazi Asembese. Ngozi. Unguprofessor. Hey! Ndingalwazi. Ujingalwazi. Okay ke ndiyabulela ngokuba ufike uzothetha nathi apha uncokole nathi apha kwi-Indigenous Languages Action Forum. Unkosazana Asembese Mkumatela, nditsho writing kakuhle ne? Yabona u-H akakho phaa kulaa ndawo, so now awuqiniseki sometimes uxothile xhosa uba So akekho H, but xa upronounce ngathi ukhona u-H. ukhona. Okay, all right. So ke ngoku uthethe ndiyaxelela kwakho i-standing ovation. Bendibhizi ndifuna uTwitter apha ndigeza into ndiqomba andikwazi, ndimjongile ndimangalisekile. Uthetha kamnandi, une-passion. Uthi usagqiba uqomba ufuna ufunda iAfrikaans, unaqala nini ngoku. Uselegqiba uthetha. Uyafunda ngoku, ndifunda ngoku. Uqonda uba heyi uyenza ulwimi lube ngathi lu-possible noba ungafunda oluphi na ulwimi. Ndiyithande nyhani indlela ocacise ngayo ngoba mna i-background yam communication and your linguist, so ndizama ukudibanisa abantu ulwazi olwenziwa ngabantu abaspecializayo kwi-languages, ndibazise uba ikwazi ukucommunicate, because wonke umntu ufanele abe ne-passion ye-language ngoba sonke sayisebenzisa, noba ungugqirha noba uyi-artist. At the end of the day wonke umntu ufanele athethe, acommunicate. So ukuqhagamshelana ekugqibeleni kusebenzisa ulwimi. So islogan esisithandayo apha kwi-Indigenous Languages Action Forum esibolekwe ku-SEK Mqhayi othi uba uzakwazi na ayizofundiseka na i-agriculture, ezolimo, uba anditishi ngesiXhosa, uba ndititsha ngesiXhosa. So laa nto uba siso yonke into siqomba suka kunyanzelekile usebenzisa isiNgesi kwinto yonke. So wena uthetha zontathu, English, Afrikaans nesiXhosa. Sabawi. So ke ngoku ndicela ke uzosibalisela uba utheni, in fact cela uqale ngokusiqala usicacisela uba ungubani, ufunde phi, ufike njani ukuze uthethe ngolu lwimi le-Afrikaans, ulifundise kwi-university level, because ufundisa eNelson Mandela University uba andiphosise, ufunde naseStellenbosch University. So ndicela uzazise, uzilande nakwikona zakho. NezaseMpuma Koloni uyotsho eMpuma Koloni, uyotsho until uyofika eNtshona Koloni. Okay ke, enkosi kakhulu Siki, enkosi kakhulu. So ndingu-Asembese Mkumatela, ndikhula singaba kuTsolo, sisuka kuTsolo, mama ngowakuTsolo notata ngwakuTsolo. Ndikhule saqala eRhini ke, then samuva ke from eMakhanda to eQonce ngo-2008. So kwaseMakhanda ke nasendifunde nge-Afrikaans uqala ugrade R eClitterland, ndahamba ndaye eWordscope eWelifere. Umama ke wayengumuntu wayehleli abantwana bakhe wayebafake kwisikolo se-Afrikaans, because ndine-siblings zam zasifunde phi eWelifere sobathathu, yayibo. Ubhuti wam ke nake wayesekumatric ke.
wahamba waye-UFS. Then mna nebrother yam ka-96 sahamba saye-divorce. So ukhula kwam ke ngoku kwenzeke eQonce isikolo from grade 4 until umatric. So esikolweni ke saqhubekeka ke ngale Afrikaans babe sifunde ePJ Olifera. Ndithi so ke ngoku i-home language itheni ukuthi izawuba i-Afrikaans, then zonke ii-subjects uzenze nge-Afrikaans. Ndayibona ke mna kuba ndandinalantu bam ungakwazi mos uyithetha ilanguage ne uthi njengoba ukwazi uthetha ololwimi olo uyipase mhlawumbi loo subject Afrikaans uyipase ngo-50, but nandihle ndingumntu owayethanda ufuna uexcela. So ndandifuna umake sure uba andifuni nje kuthiwe ndipasile, ndifuna usoloko ndipha, yabo. Ndaqonda heyi ndayenza njani nale nto. Uyapasa ubupase upresenta. Uyayibona? Ndaqonda uba Saqonda ndizawuyenza njani nale nto. Ndabona uba into eyenzekayo xa ungumntu otranslatayo uyatolika because yonke information available ngolwimi oluthile. Ndandifumanisa into ezininzi ayikukuba ndizazi ngala magama e-Afrikaans ndandingawaziyo, but le nto ndiyayazi uba yintoni. Uyayiqonda uba uyayazi into uba yintoni, naxa sewuxelelwa nge-situation okanye context imo ethile uqonde ndiyayazi mos le nto ibingenzeka njani. Ingxaki lulwimi but yona ndiyayazi uba ndingayicacisa ngesiXhosa. Ndaqonda uba mandizifundise ngotolika. Ndiyazi uba noba izawuba i-technology, noba izawuba i-EMS, noba izawuba i-history, noba izawuba i-social science, manditolike. And enye into ke ngoku eyayisenzeka yile uba kukho ilibrary eQonce, and ke ngoku incwadi xa uzifumana for i-assignment le nto zinge-English uhleli uzawutolika kakade. Ndayibona uba yeyi eyona nto apha kutolika. And ke ngoku xa utolika ke ngoku uye ufunde namagama amaninzi, and njengoba ufunda namagama awufundi nje igama but ufunda nendlela onosebenzisa ngalo eli gama in different contexts. Ndandingumntu ke wayehlele ithanda ke ilanguage kwasesikolweni. Ndandiqhuba kakuhle kwezinye ii-subjects but ndaqonda uba ilanguage yona ndiyayithanda. Ndawuthi ke ngoku kuye eStellenbosch. Ndafika eStellenbosch ndabe ndisenza i-social dynamics. Ndafika phaa kwabe kumnandi, ndabona uba apha bazimisela abantwana abafunda apha, and into endizawuyenza ndizawuzimisela, and uzimisela kwam ndizawufumana le nto mna ndiyithandayo. Andizufuna uba abanye kaloku bazoma-BCom, abanye bacula izinto isayensi ndiqonde asa sayithini le nto yakho. Ndaqonda mandizimise. Iitshomi zam ke zasihleli zindihleka ngoba noba kwasekuphuma ii-marks zezinye izinto babesitshomi siba na-stress uzele i-Afrikaans wena apha wawutshilo. But kuthiwa wayibona kudala le nto yakho tshomi. Ndathi ewe tshomi ndiyanikhuthaza xa nithetha ngolu hlobo, and ke likely ndandikwi-department e-encourajayo. Kwafika ke ixesha le-final year, kwi-final year uzofunda ntoni. Ndangena ke kwi-journalism intoni. Ndafind out kwi-third year uba ikhona nento ekuthiwa yi-translation studies. Apho ke ndenza i-honours khona. Ndabona ke phaa ke ndabona uba utranslate incwadi, utranslate intoni, ndabona uba nee-subtitles. Uyabona ngoku eyona nto enzekayo ndiqhela uthi xa ndibukela into ndibona ii-subtitles ndithi lo translator word for word, context ayiyo le nto iyiyo. So ndingumntu oyithanda ngolo hlobo ilanguage, ndenza ke i-translation. Ndaqonda uba ndizawuzimisela kule nto because noba ungayaphi wherever in the world, ilanguage is something you need. Noba ungaphangela phi, ilanguage is a mode of communication. Uba uyabala okusalayo kwii-meetings anithethi ngamanani, nithetha ngolwimi. Ndiyabulela ke uyicacise kakuhle, ngoba enye into esiyibonayo iSouth Africa singathi mhlawumbi ibhetele kwezinye ii-country because si-multilingual. Xa ubukela i-TV ubona abantu beqhagamshelana ngolwimi labo, isiSuthu, isiTswana, yonke loo nto leyo. Qha ii-subtitles zisoloko zize nge-English. So mhlawumbi uba i-subtitle ibisebenzisa kodwa nayo i-indigenous languages, mhlawumbi besizawukhula ngoba let's say umamela isiVenda for example okanye isiTsonga, uyasiva ereyidio, uyasiva eTV-ni bayazithetha, but xa ufuna ukwazi uba xa uspela njani bizawuba bhetele uba kuthiwa let's say uba ibhaliwe phaa bezawuba quick because abantwana ngokuba nabo bakhula be-multilingual bhetele kunakudala. Ewe. So ke ngoku i-question yam ithi abanye abantu ngabakhuthaza njani? Yintoni le ibalulekileyo? Ngoba abantu abaninzi bangathi i-Afrikaans siyifundela ntoni? AndinoShalezi Theron ngulwathe bayi-44 qha abantu be-Afrikaans. Kodwa i-Afrikaans ngoba i-45 ngam.
So ke ngoku uthini ngaloo nto leyo, ngoba abanye abantu abayifuni noyibona iAfrikaans, uba iAfrikaans sisayifundela ntoni. Uthini ke wena ke? Ndithi mna Afrikaans siyifundela kuba siyifundela ukuba sibe multilingual, and it's part of i-reality yethu eSouth Africa because it is one of the official languages zase-South Africa. I think enye into eyenza abantu uba bangakhuthazeki ncam uba mabayifunde kuba mhlawumbi nangendlela efundiswa ngayo umntu uzayibona uba inzima le nto andiyazi, and nasendlini ufike akuzubakho laa support yoba uzayincediswa ngubani le homework, andiyazi le nto. And xa ungayazi fane maths, xa ungayazi awufona uba andiyazi le nto ndenzela ubani, yebo. So I think ilanguage ifuna utrithwa ngohlobo utrithwa ngayo nenye into enzima. Masingavele siyithathe sithi hayi kuba yi-Afrikaans, because xa sesithetha inyani aba bantu abanye ukuyibona uba uyayifuna uyifunda i-Afrikaans, qha ubona kwi-jokes kuTwitter, ubona uba kuyahlekwa kuthethwa i-Afrikaans nakuTikTok, umntu athi okay ndizawucula nge-Afrikaans. Yinto ubona uba umntu because uyenzile esikolweni karhalu uyiphuncula laa nto, but ke ngoku akwenzeki uba ade akwazi ucommunicata ngayo ngale ndlela afana ukwazi ucommunicata ngayo as compared to isiNgesi esi uthi xa usifunda esikolweni ukwazi ukucommunicata ngayo. Omnye umzekelo endimenzayo andithanda umenza eyunivesithi, kuyathanda mos uba utshomi zam ndandibona ndifike eyunivesithi kuba besenza i-basic Xhosa. Ndibona uba aba bantu aba bayonwabela le nto, umntu athi xa idibana nomntu omnyama afuna umbulisa athi molo unjani, afuna ucommunicata because ufundiswa ngendlela akwazi ucommunicata ngayo as compared to indlela i-Afrikaans izawufundiswa ngayo. Uyayifunda but awukwazi uyiaplaya in real life context. So I think if ingajongwa yona ngendlela efundiswa ngayo, izinto ezininzi could actually change, so that uthi xa uyifunda the results must actually match laa nto umntu ebezama uyifundela yona, kungafowukhaswa kwizinto umntu azawuthi xa iphumile angakwazi noyisebenzisa. Akunyanzelekanga ude ufike kwa-10 nge-Afrikaans ukuze ukwazi ucommunicata nge-Afrikaans ubuze umntu ubinjani wena. Ngoba it's true because ufika umntu ii-basics zokuthetha ungakwazi, kodwa ke uba umntu umfundisa ngesiXhosa uyakwazi uthi molo, uyakwazi uthi sawubona ngesiZulu, uyakwazi nje uthetha xa i-basics zifike zinqabile ke apha kule i-Afrikaans. So i-multilingualism apha eSouth Africa yinto ebalulekileyo ngokuba sinee-languages 11, kukho nezinye ezifuna ukongezwa ezisashotayo. And ndibone nenye i-promotion kwenye enye i-talk presentation bendifuna uyibona ebithetha ngenye i-language ekuthiwa yayikho kwaZulu kudala, then yaze yatshintsha over time yadisappearisha. So zininzi nezinye ii-languages ezincinane ezizawuvela. So yintoni oyibonayo wena kubutyebi be-multilingualism apha eSouth Africa ukuthetha ulwimi ezininzi? Yintoni oyibona mhlawumbi wena obhenefitha ngayo, onga-encouraja ngayo umntu, lese umntu ofuna ufunda afike kule level yakho, okanye nje just for ukuba uphila? I mean, ndithanda ukwenza example ngoTrevor Noah, ndithi i-example yomntu owasucceeda ngenxa yoba ethetha ii-languages ezininzi, uba akwazi ukukhonektha nabantu abaninzi. But yintoni ongayipromowutha, yintoni oyibona wena okwazi uqonda uba yeyi abantu bayazivalela ngokungafuni ukuyifunda enye i-language, mhlawumbi umntu aqonda uba okay naye mna i-Afrikaans yitroma kum, soze ndiyifunde? I think andazi uba ndizawuphendula right na, but into endiyibonileyo xa umntu engekho multilingual uba ubona uba if multilingual and uyakwazi ukufitisha kwi-context ezinzima noba umntu ungambeka phi, and iyayisusa laa nto yokoyika. Xa ungakwazi uthetha nabantu uyaboyika, yayibo, ubana laa nto yokoyika. If ufike endaweni kuthethwa khona Afrikaans awuyazi Afrika, uzoba nalaa nto yoyika already, awufilishi ngathi uyabelong, futhi sonke sise-South Africa. So any space ekufana siyasentarisha, we should feel like we belong, and this is still South Africa. You should feel South African in every part of South Africa. That's why multilingualism is very important. Also filisha left out, awufilishi ngathi
awubelongi, awufilishi ngathi yo ndimncane nobuza lento ndiyoyika, awukwazi ukuthi abantu xa bencokola behleka awazi noba kuthethwa ngawe noba kuthethwa ngawe yintoni ihleka, kutheni abantu bonwabile, mna ndazi noba kubethwa baphi, uphela unguloo mntu ngoku wena ufilisha excluded. Ke ngoku kuphela ke ngoku nezinye izinto uyaphoswa ngamathuba, uphoswa zii-connections nee-relationships ebezinokwenzeka if ubukwazi ukucommunicate at least naba bantu, because uyabuza, uyancokola, and South Africa is rich in languages and it's also rich in culture. And the thing is, once bendicacisela umntu and another engagement that I had, uba once you ukwazi uthetha i-language, uyakwazi uba ne-understanding of la culture. It doesn't mean you're part of la culture, but ne-understanding. And culture in South Africa that is very rich. Once ukwazi uthetha i-language, uyakwazi form a part of aba bantu, ufilishe like in every context that I am, I feel South African. Awunandawo woyikayo ngoku ukuya kuso. Afamba zikhona indawo esoyikayo ukuya kuzo ngoba sonke singabalapha. Akho bantu ekufamba ezinye izinto bane-access kuzo because bona bathetha into abanye abantu abangakwazi uyithetha. Sonke famba siyakwazi uba siyathethana, siyakwazi uba andoyiki ngoba nam ndiyakwazi uyithetha le nto ngoba ndise-South Africa, nam eli thuba lindifanele. Alizufanele eli thuba umntu yena ozokwazi uthetha ilanguage ndingakwazi uyithetha, kodwa sonke silapha eSouth Africa. Injalo, it opens doors multilingualism. It does not matter uba yeyiphi ilanguage because awumazi uba lo mntu uthetha naye yintoni eninophela nithethene ngayo. Andazi uba ndiphendule kakuhle. Ngoba ngamanye amaxesha umntu xa ungayiva, ungamva nje ilanguage into ayithethayo, uyakwazi ukugqiba uba ungumntu onjena lona, mhlawumbi umbhlokhe. Kanti mhlawumbi inintsi into ebeninogqiba kuyo, uphele uhambe indlela mhlawumbi obungakhange uyicinge. Ndiyayithanda le ungoyiki, of which and languages, it plays a role ekoyikeni ilanguage, because if ilanguage kaloku ihamba ne-expression. Noba sothetha isiXhosa nomama kuthi mama kubuhlungu apha, uyazi-expressa ilanguage. SisiXhosa, it's a language. So the moment unala vocabulary, unala magama ukwazi uzi-expressa in any language, and I feel like that is into that we should all have access to as South Africans. Singazilimit. Zikhona ii-resources, zikhona ii-languages, bekhona abantu aba-available. It's something that should be focused on in the country. Singafocus on certain skills, siziyeke ezinye sizi-abandone, because ngoku sizawuphela sikhulisa i-generation, ulutsha lukhule ibe ngabantu aba-gifted in different ways but abakwazi uzi-expressa, abakwazi uthetha. Ayincedi. And ke bekutshiwo ke, I think kule nyanga igqithileyo, esona story bekuthethwa ngayo, izona ndaba bekuthethwa ngazo, uba ngabantwana abakwazi ukufunda. Kuyingxaki enkulu ke leyo, kuthiwa abakwazi uthetha nakweyiphi na, abakwazi ukufunda nakweyiphi na ilanguage. So ulwimi lonke abaspecialize kwi-home language, abaspecialize esiNgesini, abakwazi nje ufunda abantwana. So inzima into esiyibona sikuyo, ungathi singayilungisa njani mhlawumbi, ngoba enye into esithanda ukuyikhuthaza apha kwa-iLove, uba abantu bafundise abantwana kwasezindlini i-home language. But ke inzima loo nto leyo because not wonke umzali uyakwazi ukuyenza loo nto leyo. Abanye abazali khange babe namathuba okufunda bona kuqala, umntu uthembele esikolweni. So yintoni mhlawumbi oyicinga mhlawumbi ingenziwa njengoba wena ufunde uzazi zoyi-3 ii-languages, ukwazi ukufunda kuzo zontathu, andithi? I would say izawubuyela kulaa topic nandiyidiscuss uba ngase kwayindlela ekufundiswa ngayo. Ewe, endlini abazali not bonke bayakwazi, banceda apha bakwazi khona, but kwayindlela ekufundiswa ngayo ngase i-approach ingabikho eyi-one, ingabi indlela enye, because laa ndlela inye ayisebenzeli wonke umntu. Ngase kujongwe indlela ezi-practical ekunokwazi ukufundiswa ngayo ilanguage. I'm sure if kungahlala kujongwe, kuinvestwe, kutyalwe laa mbewu yoba ngoku
as a country sizawufocusa on uba sibone uba zeziphi na indlela esinofundisa abantu ngayo ilanguage ngendlela abanoyibamba nangendlela enobakhuthaza. And bohlukile abantu uzawubona uba lo mntwana imsebenzela kanjani. Abantwana besikolo apha surely khona indlela yoba kungajongwa ngayo. I think into enzima uba iititshala mhlawumbi indlela ezifundiswe ngazo ezinye zafunda kudala inzima ngokuba ingalungiswa njani into enkulu kangaka. Ngoba mhlawumbi iqala kwaphaya esikolweni into kwawutitshala lo yena kuqala, because ndiyakhumbula nodadobawo wayetitsha ngapha ezilalini engenayo kuthiwe i-curriculum iyatshintsha, afika i-curriculum abanazo, babengenazo ikhompyutha bengenantoni, kodwa kuthiwa mabenze i-research for. So ibe ninzi nje into elimithayo, so ufika iititshala zingekho equipped. I mean andiyazi nje uba mhlawumbi ingalungiswa njani into enjalo, ngoba just to think mhlawumbi i-skill esisakutrain iititshala mhlawumbi for that need that. Then ke ngoku bahambe. Okanye do you think that angekhe besalungiseka, fanele kutrain iititshala ezincinane ezintsha? Ingalungiseka because kule nto ye-curriculum ngoku also was izinto bendizijonga ngoku yodevelopha i-curriculum noba kungafitishwa njani, kutshintshwe njani. Makungafokhuswa on uba kutshintshwa because le outdated le nithi. Kuhlalwe phantsi ne-linguists, kuhlalwe phantsi nabantu abanee-methods ezahlukileyo, kufokhuswe on naba bantu bafunda i-language education, abafunda ukufundisa ulwimi esikolweni baseseyunivesithi okanye ekholeji, kwabona bafundiswe ngendlela yoba bakwazi uba ii-methods ezithile bakwazi uzi-apply, babe ne-training, ingabikho only uba bajonge encwadini benze i-research benze i-assignment bahambe bayotitshala kwi-textbook, because kaloku nabo balandela mos i-guidelines sometimes. Abanye bazawusebenzisa ii-methods zabo but funeka ibe khona into e-written down, funeka ibe khona into yoba nabo bancedwe the moment kuba kutshintsho, nabo bakwazi uhamba ii-trainings, nabo bakwazi ukwenza i-short course, nabo ukufunda kwabo akupheli because awugqibi ufunda. So I don't think it's late mna. I just think if kungakho indlela where kunga-investwa on ezi skills and nabo babe met halfway, because ootishala kaloku nabo banintsi abantwana nabo bafundisayo and baninzi, and nabo ootishala funeke kufokhasiwe kubo, because nesabo i-skill funeka sihlale sirenyuwishwa because times are changing. Mhlawumbi umntu uzofumanisa uba yena waqalisa utisha 15 years ago, izinto asafani. So uba abantu nesabo i-skill sotisha i-language sibane sirenyuwishwa, nabo omnye 30 years ago, omnye 30, eza resources zabo nabo babone uba nantsi enye indlela, bangahlali nje babone le nto bayixelelwayo uba okay nantsi i-framework tishani kanje, nazi i-assessments ekufamane yanikisa ngazo. Nabo famba izikills zabo zihlala okokoko ziyarenyuwishwa and nabo banikwa i-knowledge, because le knowledge yabo yile bayincedisa ngayo uba bayithathe bayise kwabantwana abasesikolweni. So it's not only teaching uba my education mayiphele, imfundo mayiphele ebantwaneni besikolo, nootishara mabahlale beyifumana, because ukufunda akupheli. Xa umntu ofundisayo any help okwazi uyifumana ungayifumana, so mabanganeglectwa. Utishara makanganeglectwa the moment kuthiwa hayi ke ugqibile utisha, this is for you. If bakhona abantu bakwazi uspecialize endleleni yoba kubekho ii-methods ezintsha, aba bantu mabakwazi uphasa down the knowledge to ootishara, the same way ootishara betyala laa mbewu ebantwaneni besikolo. Ndiyabulela ke Nkosazana Asembe Mkumatela. Asambese, ukwambesa. Ukhona umntana kasista ka-cousin wam nguSambeso, so abanye ngosambesiwe, abanye ngoambeswa. Masembeza awusambesile. Ndiyabulela kakhulu. Abantu abafuna ukuqhagamshela nawo bangathini? Abanomdla. Abantu abanomdla yafumaneka LinkedIn ndimthanda kakhulu because uLinkedIn unala separation ye-professionalism nentoni. So the first thing endithetha ngayo nguLinkedIn, because uLinkedIn uzawundifumana for sure. If ufuna uconnecta nam and ke ngoku awundifumani
LinkedIn ungakwazi undithumelela i-email. I think ndiza kuthumelela i-email address because the reason why ndifuna email address yomsebenzi but ne-personal because abanye abantu basend personal. Yeah, understand? Bakhona abantu abaqhela undi-approacha on Facebook phaa message requests, Asembese Mkumatela. I also accept that platform. So zizo i-platforms zami endifumaneka kuzo ezo abantu xa befuna ukuqhagamshelana nami. Siyabulela kakhulu. Bulela Uyi-inspiration and keep flying. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Kuthiwa ntinga nteka ndini. Don't tinga already. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela ngoba ube ne-interest, Indigenous Languages Forum ube ne-interest kumsebenzi wami. Ndiyakhuthazeka nangoko. Mhle umsebenzi wakho, mhle nya. Khona into endiyenzayo endiyenza ngendlela e-right in terms of languages. So if a platform like this is interested in me, tell ukuthi I'm on the right path. So ndiyabulela kakhulu. Passion is contagious. Enkosi ke, siyabulela. Enkosi kakhulu. Bye bye. Bye bye.